Grupo Cero Televisión. Escribir hasta romperme las manos escribiendo. El arte de vivir debe imponerse también a los procesos revolucionarios. Una causa, un ideal, son posibles todavía para el hombre. ¿Y la soledad? ¿Con qué tiene que ver? ¿Con el sexo? ¿Con el dinero? ¿O con la historia? Amante de mí mismo, reconozco en mis escritos una nueva esperanza para el hombre y me detesto. A veces me siento único, incomparable. Veo mi nombre bordado en el compás de alguno de mis versos en el propio corazón de la humanidad. Confieso tener miedo a la oscuridad a los 40 años. Si tuviera poder, con la energía atómica, haría un sol para la noche. A veces temo ser atrapado por mí mismo. Temo mi sombra entre las sombras y, sin embargo, soy el poeta de la noche. Hay días, me vienen unas ganas universales, ubérrimas, de conversar un rato como antaño, sin tiempo para el adiós. Esas tardes donde uno podía sentir, y eso era la vida. Y las corridas entre las palabras y las lágrimas, y alguna frase última llena de esperanza, porque era necesario seguir viviendo hasta la próxima. Luego, otra vez la calle, y el pequeño sol abriéndose en los ojos, y una palabra más, porque nunca había tiempo para la última palabra. Extraño, la palabra es un don. Entre las palabras, la vida era dulce en mi ciudad. Ahora soy el poeta de la noche, una mano de oscuridad sobre el mundo, una grieta en la risa de los miserables, nudo solitario en la garganta de la moral, pequeño tajo, siempre sangrante, en plena razón. Ahora soy el poeta de la noche, uno que no se cansa de resucitar, uno que de la incapacidad hizo un vértigo, de un error, un imperio. Lo que me pasa ahora es todo lo que soñé. En verdad, para la luz, he muerto hace años. No espero casi nada. El mundo es finito. El mundo es infinito. Y la vida, para muchos, una tortuga inalcanzable. A ciertas horas, en la noche, mi deseo de escribir es más que mi poder. Insistir a estas horas es cosa de tontos o locos y, sin embargo, la tenue esperanza de producir felices combinaciones me sobrecoge. Lo sé, mientras estoy sentado, escribiendo, tal vez como un estúpido, usted está durmiendo, bailando, seguramente a estas horas de la noche, soñando, haciendo el amor con su propia madre. Lo veo feliz entre mis letras, feliz entre mi sangre, usted y su moderno goce, sol y nieves eternas sobre su rostro. Lo veo a usted morir, sin dejar rastro, feliz. Y si yo no escribo su epitafio, otro poeta lo hará por mí en paz. Suburbios, pegajosas leches, haber hecho el amor hasta reventar, eso es lo que amo. Nube y tinieblas, obrero de la noche, insolente, construyo figuras donde vivir no cuesta nada. Soy encarcelado por las noches varias veces. Varias veces me arrastró entre las piedras. Me arrastro entre las piedras pidiendo clemencia. Soy fusilado varias veces y me refuerzo y me retuerzo y muero con el corazón destrozado. Pienso en la libertad
y me llamo a sosiego. Torrente volcánico para morir de sed, toco mi sexo entre las sombras. Loco, sangriento, desesperado, me vanaglorio por la mañana cuando usted despierta de su largo sueño de haber ya vivido, y bebo mi café y sostengo tranquilamente su mirada. Muy bien. De Predicciones 2000, del libro La Patria del Poeta. Soy un ser aislado, suspendido. Soy un ser aislado, suspendido entre signos de puntuación. Un sereno juglar de la belleza oculta, de los bienes perdidos. Alma, me dicen, y mi congoja estalla hasta los límites del mar. Amor, me dicen, y se desgarra mi tierra en terremotos, caídas. Soy un ser enamorado del pedazo de pan que me llevo a la boca. Un solitario ser, amante del crujido del pan entre mis dientes. Paz, me dijeron, y estalló frente a mí la guerra, la vergüenza. Paz, gritaban, mientras le cortaban las manos al cantor, al viento. Soy mi Tristán, la Isolda, el ser vivo del otro, vieja soledad. Esa vieja costumbre de saber recorrerme sin violencia, sin Dios. Un punto en el centro del corazón, una coma colgando de los labios. ¡Libertad!, me gritaron. ¡Trabajo!, me gritaron. Y libertad. Y fue divertido ver cómo se ataban hasta inmovilizarse. Nadie podía detenerme. Lo borré todo. Lo rompí. Después de los 50. Después de los 50, espero dedicarme a vivir. Y aunque la mano venga que nadie sabe de eso, igual lo intentaré, pensando que versos he podido y el poema deja el camino libre para la vida. Y cuando los grandes candidatos de las artes y las letras, y cuando los políticos del alma se bajen los pantalones, por un instante de vida vivida, de poesía inmortal, contestaré y no contestaré. Tranquila, apasionadamente. De atreverme a vivir después de los 50 años y de la herida por la cual sangra todo lenguaje, me siento estrictamente responsable. Me duele a mí. Y si vivo, y si quiero vivir como una alondra en libertad, quiero decir, quiero abrir una puerta a los misterios. Antes de vivir un instante, escribí todos los instantes. Muy bien. ¡Bravo! Estamos festejando el cumpleaños de Virginia Valdominos, aunque no se note. ¡Feliz cumpleaños! ¡Gracias! ¡Cumpleaños feliz! ¡Cumpleaños feliz! Años cumple la... 43. ¡Qué joven, sí! ¡Qué pibita, viste! ¡Qué pibita! ¡La pibita! ¡La pibita! 40 años de diferencia. Tú tienes 86, ¿no? ¡86! 40, no puede ser. ¡40, 40! ¡No, no, que nadie le toque el dinero, por favor! Igual, eso es. No, no.
A los 50 años. Para que usted vaya sabiendo. Vale, me vaya preparando. Sí, te sé lo que uno tiene que hacer. Nada del corazón, que ya no tengo. Ni nada de la cabeza, que ya fue. Nada de grandes guerras que no terminan. Y nada de amor, amada. Hoy toca vivir. Hoy toca el canto, sin apuestos cantores. El baile sin pareja, la música sin fondo. Hoy toca que te toque alguna fibra inexplicable. Ese nudo imposible que no se puede hacer. No el tejido del alba ya conocido, ni la sencilla roca partiéndose de amor. No viene, no, la muerte, ni la peste, ni el hambre, ni la extrema lujuria del opaco silencio. Hoy viene, amada, el del poema, un aire, un viento estremecido de vida sin dolor. No tengo que dejarme cegar por luz alguna. No tengo que dejarme cegar por luz alguna, aunque reconozco, al decirlo, algo me ciega. Mis cosas hechas, mis amores tenidos, mis poemas, al viento, alguna loca ambición del tiempo por venir. Marca que el hambre me dejó en la nostalgia. Algún muerto querido reclamando su muerte. Algo me ciega cuando escribo. He amado algo de la libertad que ya no podré ser. Algún pedazo de sol caído para siempre. Algo que ya no brilla para nadie me ciega. Un fulgor que no siento, no ve nada en mí. Y ese no ver lo que será imposible, habla, me dice del deambular efímero de los astros, de un amor hecho carne sobre los ojos ciegos. ¡Wow! Regale poesía por Navidad. Del libro Canciones 2003-2004, Pepe y los Poderosos. Ayer pude comprobar que mi mujer me quería, que mis hijos respetan mi trabajo y mi cordura, y la vecina de enfrente me tiene loca de amor. Cuando la veo lejana pasar, me sueño una granada explotando amorosa, y así con una esquirla poderla tocar. Así me la paso pensando todo el día en una mujer que existe solo cuando la veo. Alucinación o farsa de los fantasmas y el viento. Sombras que al combinarse y no poseer destino dejan marca en mi memoria de un imperceptible viento que nunca sabréis, por Dios, si existió o era mi aliento. Y esas luces que se encienden cuando nadie las requiere, y esa luz que lo enceguece al pobre niño al nacer, no es la luz de las palabras, sino la del querosén o el reflejo de algún arma clavándose en la niñez. El encargado de seguridad y la ministra de nuestro exterior se han encontrado para acallar la voz de los niños pidiendo piedad. Nuestra madre padece de sida y nuestro padre murió en el ascensor, queriendo llegar al cielo más alto, una bomba terrible lo descuartizó. Y mientras los pedazos caían y caían, el encargado y la ministra hacían cuentas y cuentas que nunca salían. Mañana debes enviar las 30.000 naranjas que nuestros soldados esperan en Irak. Y alguna granita para alguna señorita y el lápiz labial para el general. Los 5 kilos de arroz para repartir entre la población y los 7.000 misiles para aplacar la rebelión.
Hay que ver cómo resisten estas bestias tenebrosas sin llegar a darse cuenta que gracias al invasor, dentro de unos 20 siglos vivirán algo mejor. 20 siglos. 20 siglos ya. No queremos vuestro petróleo, ni vuestro opio, ni vuestro pan. Solo queremos enseñar al pueblo a vivir sin trabajo en plena libertad. Sin agua y sin comida, la libertad es nada. Solo responde el pueblo hambriento. Solo hay una salida. Si el pan es necesario para seguir con vida y el dinero se lo lleva casi todo el invasor, entonces robaremos el pan, las aceitunas, los carros de combate, nuestros líderes muertos, la educación, el bien. Y si es necesario tenerlo entre nosotros, robaremos a Dios. Y con Dios a nuestro lado, y sin agua y sin comida, ya comprobarán, señores, que no nos podrán vencer. ¡Vamos! Os habéis quedado sorprendidos, ¿eh? Vamos a cantar otra. Pepe y el tango. A mí me gustaba llegar del trabajo, ponerme en pelotas y cantar un tango. Un tango de esos que no cantaba nadie, porque yo mismo inventaba. Por las tardes al llegar, casi muerto del laburo, y me ponía a cantar. A mí me gustaba cantar por las tardes con la ventana abierta, un tango sin par. Hablaba del hombre cayendo y alzándose, y la mujer labriega, y la puta también. Algunas mujeres, tal vez indiferentes, esperan que un hombre les dé amor y pan. No saben las giles que el hombre ya ha muerto, haciendo la guerra, matando al rival. Así que ahora te toca, muchacha revolera, levantarte la falda y ponerte a trabajar. Y si algún hombre llega, triste y cabizbajo, herido de guerra, lo tendrás que cuidar. La manda a trabajar a la mujer, pero no le quita la función madre. No. Que te quiso, que te quiso, que te quiso. La patria del poeta. Voluptuosa semilla, aquí me planto. De la cabeza. Y creceré, y aquí echaré raíces, y tendré brotes que a su vez tendrán otros brotes. Decreto a la reseca meseta castellana, la patria del poeta. Arrancaré perfumes de tus rocas como flores de la estación del sur, y alguien dirá: antes de los colores del poeta, vos eras gris. Y yo recordaré haberte pintado los labios con mi nombre. Sobre el verde aroma del limón, caballo de los astros, indio de luz, cobre rascado por el oxígeno vital, mi poesía, pulmón del universo. Líquenes cenagosos y alforjas repletas de manzanas detenidas en el tiempo del frescor. ¡Me cago en Dios! Verde infinito, sesgo del sol entre las cejas del profundo mar atlántico silvestre. ¿No veis que soy el que os saluda más allá de las más altas cumbres, más allá de los oscuros cielos de Dios, desde la profunda galaxia de lo verde, meteórica expansión del arco iris? Soy un color que ya no tiene el blanco de la pequeña pureza inmaculada, ni el manto negro de la muerte desolada, ni los ojos sangrantes del rubí. Soy del celeste cosmos y del sol la conjunción marítima y alada. Mi voz es el rasguido de la guitarra astral. Mi canto es el sonido musical del tiempo,
canto y estallo cada vez me desintegro. Pierdo mi ser entre fragmentos y en ese vacío de nada y dolor, porque ya no seré. Recorro los espacios infinitos montado en verde luz, pradera de los cielos, pampa que te diga a las alturas. Virginia todavía cumple 43 años. ¿Sí? ¡Cumpleaños! ¡Hey! ¡Cumpleaños! ¡Hey! ¿Qué es el 43? ¿Hace balcón? ¿Qué? El balcón. Ah, el balcón, sí, te lo dije yo. ¿Este tú? El balcón de Julieta. El balcón, el 43 es el balcón. Venga, balconete. ¿Qué hago, Leo? Leo, Virgo, Libra, sí. O canta. Ale, ale. Está cantando. Que lea amenaza, que es a lo que estamos aquí. ¿Qué? Es un recital de amenaza. No sabe lo que dice. Claro, ¿cómo? Dice que lea amenaza, que es lo que hacemos aquí. Que lea amenaza, claro. Adiós, cultura, mi señora. Cuando pequeño escuchaba hablar a los mayores, ella un día abriría sus puertas para que yo entrara por fin a la vida, joven príncipe, entrando al palacio que le corresponde. Yo crecía y mis amigos crecían, y todo era esperanza. Estábamos aniquilados por una ilusión. Ella un día abriría sus piernas, sus puertas, sus ventanas, y nosotros entraríamos en ella como ella en nosotros. Y en ese instante, el reino de los cielos en la tierra sería la cultura. Con el tiempo, esperando y haciendo nuestras cosas, esperando de día, haciendo nuestras cosas por la noche, fuimos transformando todas las ilusiones en banderas. Salimos a la calle para gritar: ¡la cultura es nuestra! ¡La poesía al pueblo! ¡La mujer a la poesía! Gritábamos de todo. Después percibimos los aullidos de Hiroshima, empobreciendo cualquier dolor. Dejamos de gritar. Con los dientes apretados, con una palpitación interior increíble, como si la vida fuera eso. Apretar los dientes. En la quietud de ese silencio pasaron años. Éramos empecinados. Amábamos con fervor las ilusiones y esa pasión entre los hielos, fuego brutal que aún me sobrevive y canta en el propio centro del silencio mortal que me sobrecoge para matarme. Una canción última entre tus brazos. Adiós, viejo deleite cuando niño y pensaba llegar a las estrellas. Mi señora, guardaré en mi corazón las huellas de haber hecho el amor con usted, y algún día no me lo perdonarán. Y sin embargo, me confieso, yo fui feliz entre sus carnes violetas. ¿Cuántas veces un soneto hizo estallar mi corazón de porvenir? ¿Cuántas veces la armonía, la perfecta armonía, vuestro Dios, hizo de que de mis ojos cayera una lágrima? Y acunando a mis hijos, supe recitar acompasadamente de los grandes poetas los mejores versos. Y viajé por las sílabas buscando la longitud exacta de la noche y calculé el destino de una vocal durante años. Y me até a las palabras y viví maniatado entre las hojas de los libros. De seguir por ese camino me tocaba la gloria. Mas una tarde, inexplicablemente, comencé a crecer. Las palabras no cabían en las frases. Las frases se caían de la página. Mis sentimientos agrandaban el corazón del mundo peligrosamente. Y al caminar tropezaba con las palabras y caía una y otra vez
y las palabras se metían por mis ojos abiertos y me dejaban ciego. Y ahí, precisamente, vacío de negruras, transparencia donde la blancura hace pensar en el infierno, la poesía me tendió su mano y en esa algarabía, borrachos de habernos encontrado, rompimos, trastabillando juntos todas las barreras. Ella deformó su ser en el encuentro y yo entregué mi vida en el adiós. Pero feliz. Mándale un saludo a Amelia Díez. Come lo cumpla feliz. Está enferma, sí. Me llamó tarde para traerte el regalo. Saludos. Yo ya estaba por aquí. Amelia, saludos. No te preocupes, que ya lo celebraremos. Ya lo celebraremos. Y ya te puedo comprar. Sí, el año que viene, el año que viene. A ver, chicas. Un saludo, Amelia. Ponte buena pronto. Besitos. Un poco resfriada. Felicidades, Virginia, dice Ana María Barleta, Carlos Latorre. Hola, Carlos. Dice que es para cuidaros, dice Amelia, que no vino. Claro. Carlos gracias dice, bravísima Virginia. Buenas tardes, poetas y artistas. Muchas felicidades, Ángel Gitano, por tu cumple. Suculenta poesía. Suculenta poesía, dice Mónica Herrero. Con poesía se cumple diferente, dice Amelia. Silvila Shan, feliz cumpleaños, Virginia. Mar Lozada, felicidades. Yael Parra, buenas tardes. Bueno, un montón de amigos que están aquí. Está Olga. El hombre vuela, se hace nostalgia, vuela. No vengo yo a escribirlo si soy el otro. Vengo a vivir agazapado esperando el sonido, la aparición brusca de una huella dejada de lado. Vengo transparente con el deseo de ser atravesado. Me dejo estar, dejo que la sed avance hasta el delirio. Cuando la boca seca, cuando el desierto, cuando mi padre, cuando la triste muerte compañera deja de aullar, tiendo tranquilamente mi mirada por todo lo imposible. Y no es que comience el verso o intente escribirlo. Hay algo que me pasa que no registro. Un fuego sin luz, un alboroto interior, un algo más que mis palabras. Y así, sin escribirlos, escribo versos. Hay de golpe cosas en mis manos que no son yo. Hay de golpe cosas en el mundo que no son mi vida. Arelis Juárez dice, saludos poetas, doctora Olga, luce preciosa. ¿Cómo? Gracias. Arelis Juárez. Y Carlos Latorre dice, hola poeta Menasa, un fuerte abrazo desde la ventosa Barcelona. Mucho viento, la tramontana. Aquí, en Madrid también hay mucho viento. Sí. La vida vive en mis palabras. La vida vive en mis palabras, el goce en mi voz. Y vosotros tendréis que resolver el acertijo. Soy una herida abierta que solo se repite sin dolor. Soy una pulsación sin ritmos ni latidos. Algo del ser que ya no fue sino representado. Un hilo de luz en la montaña abierta y desolada, pero sin que hubiera de haber desolación. Ni montaña, ni hilo,
ni tan siquiera luz. No soy el humo que parte de la llama y se disipa, ni el grito que se arranca de la garganta para ser, ni el perfume que escapa de la piel del deseo. Soy algo del humo, algo de la llama que perdura, lo que el grito no pudo asesinar de la garganta, olor vacío de perfumes, agujero de piel, poesía. Vale. Muy bien. Vivir no es eso que usted tanto defiende. Eso que usted argumenta con tanta pasión que no se lo permiten. Contra uno mismo, un levantarse todas las mañanas, terco, empecinado, voluptuoso contra el día anterior, contra mi propia manera de ser. Te acompaña Carmen, con la distancia, con el corazón, dale. Así con el reino. Canta, canta, boluda.
días y noches. Hubo días y noches. Hubo días y noches que no encontraba consuelo y los versos se formaban como caballos furiosos en mis manos y de mi boca brotaban las palabras como cataratas de fuego. Esos días, esas noches donde la página escrita era el único sobreviviente. Volver, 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 hundirme la lujuria de ese canto, hundirme hasta no poder más. Mira, un rock, Ali, para bailar. La tierra será un hotel de lujo para los cuatro señores que apretarán los botones. Que quedan
trabajar en la tierra. No, hay un libro de poemitas de aquí cerca. ¿Qué más? ¿No? Bueno, ya ven, nos cerramos con esto.
pecado propio de la juventud. Oh, a luna de obediencia de mi remota niñez. Tal vez de mi vida adulta por hacer las cosas bien. Oh, de mi precaria economía, aunque me fuera muy bien. Se ve que no tengo claro de qué arrepentirme hoy. Más me arrepiento del mañana por vivir más de lo siempre. Pero tengo claro de qué arrepentirme hoy. Bueno, a ver. Teléfono. Tu teléfono lo has debido dejar allí, ¿eh? Aquí no está. Que tiene un poema para Virginia, dice. ¿Cómo? Que tiene un poema de cumpleaños para Virginia, dice. ¿Qué? Magdalena tiene un poema de cumpleaños para Virginia, dice. Ay, voy a... ¿Qué pasa, Virginia? Yo también. Quiero apagar el ordenador. Siéntate, que dice. ¿Qué tienes que hacer? Mira que sienta. Mira el ordenador, lo tengo aquí. ¿Puedes? Ah. ¿Y entonces qué tengo que hacer? ¿Tengo que hacer algo? Déjame pasar un momentito ahí. Espérate. Pichín, va por el poema. Se fue a pintar para escuchar tu poema. A Virginia Valdominos en su 43 cumpleaños. El viento no logra alcanzar tu arte. La brisa se niega a seguirte para no fracasar. La audacia se desvanece con tu baile y yo permanezco a tu lado para ver el sol nacer. Sé que no hay igual al deseo escrito en tus labios, a la mirada que convocan los dioses. El trabajo es tu sombra y la luz hace arco iris a tu lado. Amo de ti la sincera manera de vivir, la constancia. Eres huracán y también la calma incesante de un ser que ama los costados de su cuerpo. Multiforme cadencia que no se niega a ceder ante la inmundicia de las constelaciones. Gracias, Virginia, por permanecer y seguir siendo una nueva estrella cada noche que acontece. ¡Ay, qué bonito! ¡Muy chévere! Gracias, qué bonito. Sí. Yo también escribí una de cumple. A ver qué pa. A ver qué pa escribí. No, no, hombre, ven aquí. Mira que hay la guitarra. Ahí. No seas asquerosa, mierda. Sácate de la boca. Sácate de la boca, te pego. ¿Quieres estar tranquila? Por lo menos. Es que iba bailando hace un rato.
Tráela para acá. Tráela. Virginia Baldomino en su 43 cumpleaños. Sacaste eso de la boca. Eso es una querosidad. Te hablé de regalarte algo valioso. Un perro. Ali, Ali. Anda, cagada, anda. Alicia, venga. Te hablé de regalarte algo valioso. ¡Un móvil nuevo! ¡Un nuevo móvil! ¡Sí, que sí, que está muy bien! Dale, dale. Te hablé de regalarte algo valioso. Un perfume de Chanel sería un insulto a tu inteligencia y una baratija. En Cuba hay desabastecimiento de algunos enseres necesarios. Aquí, en el mundo industrial desarrollado, la carestía afecta a lo extraordinario. ¿La carestía? Afecta a lo extraordinario. He buscado al mifle mágico, pero lo hallé sintético. A los orfebres pregunté si tenían una pieza de ónice musical tallada en forma de peonza que siempre bailase para ti. Pero los orfebres eran máquinas que solo podían tallar formas lógicas, cuya energía se disipa normalmente. A los floristas y herbolarios pedí un bonsái que supiese secretos y sus frutos tomasen la voz de quien los come para cantar, pero solo tenían ornamentales plantas silenciosas y corrientes. ¿Será suficiente para ti un poema tallado para girar alegremente, un poema miniatura de árbol, podado con mimo, regado con el vino de los secretos del amor que canta como tú por donde vayas? Además, por si este duende no quisiera obedecer o fuese vago, algo de dinero y mis mejores deseos cariñosos también te quiero hacer llegar. Para rellenar, digo. ¿Toda? Hola a la alegría. Hola. A la alegría. Ah, muy bien. Escuchen esta oda a la alegría. Es tiempo de mujer, pertenecer a un grupo, ser para el amor, un esquema de luz, vivir entre palabras. Mujeres, nuestra voz, ángeles del universo cantando la sonata de los cielos, vientos de deseos abriendo los caminos del silencio. Los animalillos salen a nuestro encuentro agitando banderas de sus ejércitos y el bosque se los traga en un bostezo. Hemos quedado en el centro, ramas respirando el universo, olmos del tiempo. Las raíces son sustratos de nuestros sueños, profundas huellas de la historia, uniformes nuestros huesos, altos asideros nuestros cerebros, tiples para volar por los agujeros, perfectas notas humanas en el océano de la transferencia, delfines en los mundos constantes del sonar, gas y sin aliento, lo hemos descubierto. Hemos mostrado la falta, desvelado el secreto. Humanos, esta tierra es nuestro pueblo, poesía es nuestra alma, verdad perdida y hallada en el camino sediento. Inmensa luz en un tintero, hermoso transitar de un verso, destilando el estremecimiento de un galope sonoro, campanilla de un reloj que llora. Lleva a las tierras de la palabra su descubrimiento, un arma en el corazón del tiempo, puertas y viajeros unidos para cantar desde el balcón del sexo,
frenesí de invernadero, creciendo en un clima tropical, frutos de un latido inexorable, somos grupo cero. Y ella, mujer múltiple, partida en mil pedazos, feliz en el desoje de la máscara, mujer rasgada por el amor, derivada de la poesía, desdoble primordial del cuerpo, cruce del que cae y se levanta, reina de un mundo humano, ojo encendido, vertebradora, mariposa de la hazaña, destete de los siglos trascendiendo el universo, depurando la madrugada ensortijada de los cabellos al viento con su blanca eternidad, flor que no tiene edad, diamante del tiempo, libélula de los sueños, llave maestra que abre todas las puertas. Fuertes brazos sostienen los puentes que cruzan el abismo, titanes de la realidad. Contra los virus roementes, abisal destello envilecido tras el durísimo rostro de la muerte. Silencio del sol, pureza de la tierra, hembra de luz. En un mundo que es ni se de... que ni se tiene ni se es, construido por maestros, hombres y mujeres de nuestro tiempo, escribiendo, a conquistar verdes valles donde se pintan los ojos efímeros del mañana y se conjugan emblemas acústicos, donde comienza el alba, hay una estrella en el fondo de las pupilas, coronando el criptograma, posibilidad de lo imposible, infinitud detenida en cada página, armonizando las selvas de la palabra con un saber no sabido, despertando el ensueño, abriendo los portones de las ciencias. ¿Hay cruz por ahí? Sí. Toma. Proyecta en lo social posibilidades humanas, grandes hombres, grandes mujeres, rumbos diferentes para la historia, y así es cada vez más fuerte, cerca de su destino por el sendero de nuestra propia vida, remando si es necesario con los dientes. A galope de 100.000 caballos alados, dirige el concierto de la temprana angustia. Voces en la bruma que se clavan como una estatua para seguir la marcha. Es el poeta Miguel Óscar Menasa, acción altamente ejecutiva, cambiando de vía la humanidad. Pétalos blancos de la mañana negra, armadura de sapiencia en los libros oblongos de la libertad. ¡Bravo! Bravo, mismo.